cours bibliques par correspondance. Une émission de Média Service Diffusion MSD tous les mardis de 9h30 à 10h. Contact 22 22 51 66 70 41 09 27 99 48 35 45. Email msdlomé2008@gmail.com BP 60 254 B Lomé Togo. Enyo todzinɔlawo kple nukpɔlawo katã mide agbe ŋdi na mia katã be Mawu ne yra mi. Mawu gbagbe si wɔ dziƒo kple anyigba la nenɔ kpakpli mi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Mía dɔgbedelawo Emmanuel kple Dziama Awudza ye míawoe ba le emɔa nu gaƒoƒo sia me. Míava sɔ agbenya si ke ku ɖo ƒomea ŋuti. Nuke nyi ƒomea? Dɔdeasi ke ku ƒomea ye dzi mí dza awɔ le mía degbe me, eʋegbe me. Wobe nu yike ne veve na amea, ame degbe me wogblɔnɛ le ko la, miwo miabe towo kple miabe ŋku senuwo ne mí ne miase nu si ke Mawu gbagbe la sɔ ɖo dzidzi na mía nɔ la aɖe gblɔ ne mi le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me. Míado gbe ɖa. Mawu si wɔ dziƒo kple anyigba le Yesu Kristo ƒe ŋkɔ me la, mísɔ akpedada nɔ, mísɔ dodoɖedzi kple kafukafu nɔ. Ewɔe na be míeva le agbe. Ewɔe na be todzinɔlawo ke ne le se míaƒe ŋkɔ alo le kpɔ mí la, ewɔe na be wole agbe. Mída akpe na wò Mawu le woaƒe agbe ta. Mída akpe ne technicien ame ke ne le trɔ asi enua ŋuti kple radio alo nyasemɔa dzi kpɔla la, míte akpe na Mawu le woaƒe kɔ ƒe agbe ta. Eye mítrɔ va xɔa me bena Mawu gbagbe la ava xɔ wò dɔla si ke dza ƒo nu la, Gbɔgbɔ Kɔkɔe nazẽ ale gbegbe bena nusike nusike wosɔ de eme la nato ne todzinɔlawo ke mígblẽ woaƒe dziwo kple woaƒe nunyɔ le asiwò me la akɔ woa ŋkɔ ŋuti le woaƒe nusesewo me le Yesu Kristo ƒe ŋkɔa me. Amen. Amen. Enyo míanɔ egbea da egbea va ge ɖe gbɔ azɔ. Mída akpe. Truiɖolawo. Eo, mída akpe na Mawu ɖe ame nuveve ke egba su mía si egbe la ta. E, mí dze gɔme kudo nu, nufiafia kudo ƒome ŋuti. Ye mí gblɔ be nuke nyi ƒomea? Mí gblɔ be na ƒomea enye nyɔnu ku ŋusu ke tsã to srɔ̃ɖeɖe me kudo evi kewo dzi le ƒomea me kuɖo evi kewo ne nye be ele ŋusua si alo le nyɔnua si keŋgbɔe wova tsã to srɔ̃ɖeɖe mea, ɖevi wɔwo le ƒomea me kuɖo amebo be vi kewo kpɔ bena yewo la xɔ la kpe ɖe woa ŋuti la na wo tutu do ye wo tsã wo la va nyi ŋde sɔ goɖoa wole ƒomea me. Ye nyɔnua be ƒomeawo akpa vea etɔ ku nɔ kpata ŋusua tsã be ƒomeawo wo kpata wole ƒomea me. Eye nuawoe wo enyi ƒome. Ƒomea enyi ƒome gã enu nyuie ɖe be nyi. Ye mi gblɔ be na ne enye be le ƒome gã wa me ye ame ɖe ala be ya ye nyi amegã xoxo ye la no do nu na ƒomea ye la no wɔ tsatsa na ƒomea eya mu le Mawu tɔ me o. Eye ne ƒome ŋsu ku nyɔnu tsã kpoa woawoe la tsã ye wo la no wɔ dodo ku ɖo ƒomea ŋti. Eye mi gblɔ. Eye vɔ Mawua ƒomea Mawue do ƒome Edo ɖoɖo ɖo ƒomea ŋuti, tameɖoɖoe le eŋuti ku ɖo ƒomea ŋuti. Ta Mawua ewɔ afɔ, efiɔ afɔdoƒe ku ɖo ƒomea ŋuti. Vɔa dzɔgbevɔ̃etɔa, ƒome ko mi le kpɔ egbea, mi la kpɔ be ƒomewoa, e, eɖewoa, wozu, e, nuɖuƒe le ŋdɔkusu me, le ŋkeke mea, ƒomea enye nuɖuƒe ye, e, ezã mea, ezu, e, e, ezu anyimlɔƒe. Ezu amedzroxɔƒe, anyi amedzroxɔƒe. Ava kpa va sɔ ta da ɖi ke ɖe adzo. Evɔa dɔɖasi ye ku ɖo ƒomea ŋuti. Dɔdasi wa ŋuti ye Mawu do ƒome anyi do. Le nene be ƒomea me, ke ne ŋdɔkusu mea, e ame ɖeka ame ava la va ɖu nu adzo ke ɖe ezã me ava mla anyi adzoa. Nene be ƒomea, wonyi ƒome vɔa wotsi akogo. Wotsi akogo ye nene be ƒomea mea, ee, dzidzɔ ɖe kpekpe mu le o, nublanui, ee, tamebubu, ee, vevesese, ee, vevesese enyi nu ke eɖena, etona le nene be ƒomea me. Vɔa Mawu ya ke wɔ ƒome ta, ƒome ne, ƒome le nɛ veve eye eva bena yeadɔ ƒome ɖo kuɖo ebe afɔdoƒewo. Eye dzi mi gba le dza yi egbe. Ye mi le gblɔ be nuke nyi ƒome o. Ƒome enye míaƒe dzɔƒe. Fi si ke mídzɔ enye míaƒe ƒome. Funu ye míxɔna e ŋkɔ le wa. Fi ke mídzɔ soa, funu ye míxɔna míaƒe ŋkɔ le wa. Mígblɔ be kpɔɖeŋu ne wobena e Awudza fifia, wola nya bena e ame ya Awudza be dzidzimewoe wa. E ne wobe Dzagbavi fifia, wonya be Dzagbavitɔwo dzidzie wa. Ame ke dze si ƒomea kpoa, ela nya zi ɖeka be fi yeye nene be ame esoe wa. Donc ƒomea ehu ke le lãme na mía, ebe ŋkɔ tsã ebɔ ɖe eŋuti ekpasa mí do ye nyi míabe dzɔƒea. Ye mí gba gblɔ be ƒomea enye afi ke wodona wofiana ame nu, woƒona lɔlɔ ɖe ame me. Ame be luʋɔ me. Ƒome nye afi ke woƒona lɔlɔ ɖe amea be luʋɔ me. Mawua etsã ƒomea bena woaƒo lɔlɔ ɖe ɖevia me kaka la sɔ si ahan ɖe ebe luʋɔ me. Ela si ku ɖo lɔlɔ ye. Lɔlɔ ke enya ɖe kpekpe mu ku ɖe eŋuti o. Menye be ɖevia sɔna dɔa, ɖevia exɔna enyina gbãtɔ le sukulua, ɖevia ne wòyɔe zi ɖeka ela tɔ zi etɔ̃a eye wòla lɔe o. Wòla lɔe egɔme nye bena Mawu na wò dɔ ɖe asi bena aƒo lɔlɔ ɖe eme. Ne tsã ne va si sɔ goɖoa, ne va tu ƒome ke la nye Mawu be ƒome etsã la te tu ela te ƒo lɔlɔ ɖe nene be ɖeviwo me. Ne woatsɔ va sia, woatu ƒome ke ede Mawu fia. Donc nene be nu enyi ƒome wa. Menye bena ɖevia ewɔna dɔ elena gbãtɔ ao. Wola dɔ ɖe asi be nyi na dzilawo bena wola ƒo lɔlɔ ɖe ɖevia be luʋɔ me. Eye ɖevia la si ku ɖo Mawu be lɔlɔ le ƒome me. Eye mí gba gblɔ bena e ma e ƒomea enye nu ke ƒomea egba nye e fi ke wola kpe ɖe ɖevia ŋuti bena wola ƒo mɔkpɔkpɔ ɖe eme. Wola fiɔe leke ela sɔ ela te do mɔkpɔkpɔ do etoa ku nɔa dzi. Wola fiɔe leke be la te ka ɖo etoa ku nɔa dzi blibo. Egɔme bena kakaɖedzi blibo le e fofo kple dada dome ta wola ƒoe ɖo ɖevia tsã me. Ye ne ɖevia tsã ne ele sia, ele si ku ɖo e kakaɖedzi ɖe etoa ku nɔa dzi ɖe ŋutɔ dzi ye ela na bena ela te ka ɖo Mawu tsã dzi, ela ka ɖo Mawu be enya dzi. Nenye be eva si tsã ne ele dɔ mea, ela ka ɖe ebe aƒetɔ dzi, ela ka ɖo ebe hadɔwɔlawo dzi. Ne ele eyi subɔsubɔ ƒe tsɔtsi tsã, ela ka ɖe ebe pastor dzi, ela ka ɖo nɔviawo dzi. Ela na bena etsã la te kpɔ dzidzɔ matsi akogo. Egɔme bena ne mu kana ɖe ame ɖe kpekpe dzia, mate do ha ku ame ɖe o. Ela nɔ ƒome me tso vɔa, ela tsi akogo. Vɔa Mawu mu dzi bena ƒome ne nɔ nene o. Eŋuti Mawu na bena ena dɔ ɖe asi e ƒome fofo kple ƒome dada bena woawɔ dɔ ɖe asi wɔn ɖo ɖa ɖeviwo gbɔ ne woatsɔ ava dede go esɔ goɖo. Mí gba le gblɔ be ƒomea enye afi ke wotona wofiɔna e nyateƒetoto wofiɔna nyateƒetoto ɖevi. Wola fia leke be la nɔ to nyateƒea. Ne esia ela si ku nyateƒetoto be e susu wa nyateƒetoto ku ɖo be nɔnɔme wa etsã la nɔ to nyateƒe. Ela to nyateƒe mu ka nu ke la to le eme o. Ela to nyateƒe egɔme bena Mawu ele dza mí le tu wo do bena woadzi Mawu ye. Ye míabe Mawua nyateƒetoto ƒe Mawu ye. Mí gba gblɔ be ƒomea egba nye e afi ke ele ƒomea ele sigbe dɔyɔƒe, kpekpeɖeŋu teƒe. Akɔfala teƒe. Akɔfafa teƒe. Woafiɔ ɖevi afi si e leke e ne le ƒomea mea, ne dzixɔzo nea alo ne ŋɖe dzɔ ɖe dzia alo ne dzi ɖe le ƒo nea, ƒome nye afi ke wola fa akɔ nɛ. Ne egbe va do ƒomea me kpoa, enya bena ao yi la kpɔ akɔfafa. Ye nene be nua menye ɖeviwo gbɔ ɖeɖe ye o. Ela nye le e e fofo ku dada dome. La nye afi ke wofana akɔ na woa nɔnɔ, wodona ŋusẽ woa nɔnɔ. Ye nene be nua ela nɔ yina ɖeviwo tsã. Ye ɖeviwo tsã la nɔ si ku ɖo nɔnɔme wa. Ye ƒomea egba nye tutuɖo teƒe, tutuɖo teƒe veve ɖe ke woagblɔ bena e blanyi le alɔfa ɖeka mea, eƒome me ye wotuna agbetɔ ɖo, wotuna agbetɔ be agbe ɖo. Ye tutuɖo nyuietɔa ƒomea me ye be sona. Enua ŋutia Mawu ewɔ e ɖoɖo ɖo e agbetɔ be agbe ŋuti ye ŋuti be do ƒome anyi bena ne ɖevia ko dzi sogbekegbe dzi kaka la no sia wola no tui do kuɖo enuwɔ afɔɖeɖe nyuiwo enuwɔwɔ nyuiwo susu nyuiwo e woka ƒomea dɔ ɖe asi geɖe ekpɔ ŋkume na ƒomeawo kuɖo tutuɖo nyuietɔ ŋuti hã ye migblɔ bena tutuɖoa le ƒomea mea ehiã veve ɖe. Míla te ŋu sɔ ƒome si gbe bena Míate sɔ ƒomea si míakpɔ be si nusrɔ̃ƒe. Ƒomea le si nusrɔ̃ƒe ene. Eye nusrɔ̃ƒea leke nusrɔ̃ƒea nɔna alo hehenana hehenana dzilawo nya ame si ke wosɔ gbe bena yeahe ɖevia le nyawo me, yeahe nya ɖevia le amenuveve me, ahe ɖevia le nuwɔna nyuietɔ me. Fi si ke wohena ɖevi le enye bena nu si ke wonye hehenana tso enye bena ametakpɔkpɔ leke wobuna ame loo, leke wobuna ame loo, leke wodona gbe ne ame. Ne amegã xoxo va ƒomea me la, leke ɖeviwo la xɔa fi siawo wofiɔna ɖevi siawo le bena ne amedzro va aƒeme la, enu gbãtɔ ke wowɔna ye ya. Eye ne wowɔe vɔ la, woba wɔna eya ke. Wotrɔna asi le eŋuti, wosɔna, wodona bubu le amedzro ŋuti. Ƒomea me ke wofiɔna ale si ke wowɔna, wofiɔna, woɖana nuwo le, nuɖaɖawo le. Ƒomea me ke wofiɔna ale ke wokplɔna xɔme loo, wodzrana abati, aba dzi loo, woɖona kplɔ loo, leke wowɔna nu siawo ɖoa, ƒomeawo kplana nu siawo le, leke wonyana nu tsã. Soka ɖevi me kea, ƒomea me ye wokplana nunyanya le, etsilele, leke wolena tsi ɖo, le dzilawo wɔnɛ kple ɖevia me, ɖevia kakaka ne va si ko la, etsa nyana leke la le tsi ɖo, la dzra ɖo ɖo. Ƒomea me ye wobuna ame le. Ƒomea me ye etɔ kple nɔ la wɔna siasia bena bubu ɖe nenɔ ɖeviawo tsã ŋuti, bubu ɖe nenɔ dzilawo ŋuti la, ƒomea me wokplana nu sugbɔ le. Ƒomea me wokplana ale si ke womlana anyi kaba, womlana anyi kaba ye wofɔna kaba. Ƒomea me ye wowɔna aƒeme ƒe dɔwo katã le la, ƒomea me wokplana nu ya le. Edzidzidzia, ame sia ame si ke le mɔzɔzɔa me mexɔ hehenana blaasiɖeke, blaenyi le alɔfa dzi o la, ame sia la ezuna ŋkɔ danger alo afɔku le ƒomea me, le xexea me, le dɔ dɔ me, le dɔdeasiwo me la, ame si ke mexɔ hehenana le ƒomea me o la wa ezu afɔku le edua me, ezu afɔku le ha me, ezu afɔku le nuwɔnawo me. Eŋuti ta míle te gbe ɖe edzi le fiya tutu ƒome be dɔdeasia hehenana, hehenana ŋutɔtɔtɔ tutu ɖo ye nyi ele si sukul alo enufiɔƒe. Dzilawo nyi ŋkɔ tsitsawo eye etɔkpadzi tsitsa, enɔkpadzi tsitsa, ɖeviawo zu ŋkɔ sukulviwo ale gbegbe bena ɖevi sia la nakɔ ŋkume ava nyi ne sɔ godo la, esona hehenana si ke xɔ gbɔa. Ena be gbe ame ɖewo lia, wozuna wobe dzimakpla, womkpla wo se o la, enyi vevesese gbogbo ɖe nana dzilawo la. Meka ɖe edzi be fifia la, ale si ke mise nu sia gɔme la, hehenana ele veve ɖe loo. Akpe. Eye mi gba le yi edzi mi le gblɔ be ƒomea ee ele veve ɖe na Mawu. Eŋutia Mawu sɔ ƒome da ɖi bena to ƒomea dzia yi be nyenyea woaƒo ɖo ɖeviwo me. Enu ke nye Mawu be nɔnɔme, Mawu be lɔlɔ, Mawu be ŋutifafa, Mawu be dzifatuwo kpata. Ƒomee efiɔna nene be nuwo. Ye ƒomea egba nye bebeƒe, enye bebeƒe na mí. Le xɔnameƒe, xɔnameƒe nyi ƒome. Ne nyi bena woto le yaya sẽŋu le ƒoa, ne woƒu dua, ƒome me ye wovana. Ne edzi le dza, ne woƒu dua, ƒome me ye wovana. Kea ƒome enye teƒe veve ɖe, bebeƒe veve ɖe ke ehiã na ame sia ame. Ena bena ame sia ame to so ƒome ɖe me ye. Mawu nyi bebeƒe na mí le gbɔgbɔme ku gotame tsã. Eŋutia Mawua esɔ míabe dzilawo bena alo míabe ƒomewo ne ba nyi bebeƒe na mí ne míanya be agbetɔ ɖe kpekpea. Ehiã bebeƒe, ehiã exɔnameƒe, ehiã sitsoƒe hã míagagblɔ nene eye nene be tameɖoɖo le Mawu ŋuti ku ɖo ƒome ŋutie wa. Eye míagagblɔ be Enyo míana kpukpuia Salomo 144. Salomo 144. Esaya ƒe agbalẽ 50 50 kpukpui 6. Esaya ƒe agbalẽ 54 kpukpui 6 kpɔa míase nu gɔme le teƒe sia me. Akpe. Míagagblɔ be ƒomea enye afi ke womana enu nyuie ku ɖo woanɔnɔ le. Enu ke Mawu wɔ na mí le ŋkekea mea, le kɔsiɖa mea, ƒomea nyi teƒe nyuie ɖe ke mí la mɛ ku ɖo míanɔnɔ ye mí la wɔ ɖeka la da akpe na Mawu. Nu ke Mawu wɔ na papa le dɔa me ke to le yia, Mawu be amenuveve ko be do goa ƒomea me ela va me. Dada tsã nene be nue nu nyuie ko wodo goa Mawu be amimanua ela va me le ƒomea me. Eŋuawoa wole ƒoe ɖo ɖeviwo tsã me. Ɖeviwo tsã Mawu wɔna nu na wo. Wola de mɔ be ame sia ame la ma ebe edzime be susuwo. Enu kewo Mawu wɔ na woa, enu kewo nyi dzidzɔ na woa, nu kewo do go ɖe nua, wodo goa ƒomea me ye womana ku ɖo woanɔnɔ ye ela na bena kadedea enyona ye wola wɔ ɖeka wola da akpe na Mawu. Ƒomea egba nye dziƒo be vɔvɔli le anyigba dzi. Míakpata mínya be mí le zɔ dziƒo va zɔli ye. Evɔa Mawu na bena ƒomea ne va nye dziƒo be dzesi, ne va nye vɔvɔli míano doe kpɔ, míano do dziƒoa kpɔ le ƒome me. Vɔa edziedzia munye nene be nu ye mí kpɔna o. Vɔa Mawu ya ewɔ ƒomea ku susu bena míanɔ dɔ dziƒoa kpɔ, míatɔ dziƒoa va zɔlia zɔzɔ le ƒome me ye ke ŋgbe mí la va yi funu agba nye enu yeye na mí o. Donc ne ame ɖe le dzi la xlẽ ase gɔme nyuie ɖea, míakpɔ Salomo 133. Salomo 133. Salomo 144. Kpɔa ela se nu si ke míanɔ ale gblɔ la. Ƒomea egba nye afi ke mí kplana kadede le míanɔnɔ me. Kadedea ele veve ɖe na Mawu. Enu ɖeka ke mu dzɔna dzi na Mawua enye bena akogo nyenye alo atsiwo ɖeka. Mawu mu dzina la kpɔ via ɖe kpekpe be la nye akogo. Enua ŋuti tsã be do ƒomea nyi do. Donc ƒomea enye afi ke wofiɔna kadede le kadede le ame dome. Papa ku mama be kadede nyuietɔa, ɖeviwo ku dzilawo be kadede nyuietɔa, ƒomewo fiɔna le wa. Nenye be kadede nyuietɔ nɔna ɖeviwo ku ɖo dzilawo domea, wola na bena wola kpla leke woɖona wonɔna kadede me ku ɖo amewo. Wola nya leke wodzena xlɔ̃ nyuie ɖewo. Ame ɖeka mate wɔ ŋɖe kpekpe le anyigba dzi o. Nenye bena kadede nɔna dzila ku ɖeviwo domea, woawo tsã wola dze xlɔ̃ nyuiewo. Enu ke woe le woasia, wola no wotsã wola sɔ va eye wola gba xɔ nu le woa xlɔ̃wo tsã alo woabe kadedewo gbɔ. Ame ɖeka tɔ mu suna gbeɖe o. Mawua esɔ ema nuwo esɔ da ɖe ame sia ame gbɔ bena wotsã la sɔ tɔ sɔ kpe na ame ɖe. Ame ɖe tsã la sɔe tɔ sɔ kpe nɔ ye wotsã aƒo nunya wɔ la keke ta. Donc ƒomea enye nu veve ɖe ke mí la kpla kadede kadede le mía nɔnɔ me. Ame ɖewo le bena yewoa yewo mu dzena xlɔ̃, yewo mu dona kadede. Wo mu dzena xlɔ̃, wo mu dza se nya ɖe kpekpe tsɔ, wo mu dza kpɔ nu nyuie ɖe kpekpe tsɔ, wo mu dza xɔ bu tsã sɔ kpe tɔ oa. Afi ko mu le xɔ ɖe kpekpe sɔ le kpe ɖe kpekpea, sɔ le kpe tɔ vi tukui anya be tɔ wa ele bu ka ɖi ka ye wa. Wo ŋutɔ agbetɔ tia kpata, wo ŋgba ɖe dza va kpɔ ta na agbe o. Kadedea le veve ɖe na Mawu ŋutɔ. Vɔa kadede nyuietɔa eye mí la do. Ŋutia mí la kplɔe so ahome ye. Mawua mí mí le wɔ nuteƒe nɛ o. Vɔa ekpɔtɔ le kadede me kplikpa ku ɖo mí. Esɔ le fiɔ mí ŋɖe. Donc ƒome yewo kplana kadede nyuietɔ le. Ame ɖe gblɔ nam kpɔ be yenɔ to nɛ be ya ye ma dze ye ŋu dze ho ye ŋgba dze xlɔ̃. Ye be nu ke ŋuti ma egblɔ nam be ye nyi ne dze xlɔ̃a ye enu baɖa dzɔ ɖe edzi. Ye ŋto nɛ be enua etsi akpa ɖeka ye wa. Mawu bena míanɔ kadede me ku ɖo míanɔnɔ. Míalɔ̃ míanɔnɔwo. Míawɔ míanɔ E, míanɔ ɖe míanɔ kaɖeɖe me ye ne wotsɔ wò la no xɔ nu nyuie ke wòkpɔ be mele asi wòa sɔ kpe tɔwòa ne ba zu eve etɔ̃ nɔ nyuie ko tsɔ xɔa sɔ kpe na nɔviwò ne nɔviwò tɔa tsã ne ba keke ta ne wo le kaɖeɖe me ku ɖo etɔ ku nɔ nyuie ɖe o wo le ta kaɖeɖe me ku ɖo eviwò o wo le kaɖeɖe nyuie me tɔ ku ɖo nɔviwò le axome la wo ma te nɔ kaɖeɖe me wo ma te nɔ kaɖeɖe nyuie ɖe me tsã ku ɖo Mawu o. Egɔme be woyɔ nya nu ke nyi kaɖeɖe o wonye wonya viɖe ke le eme o wonya vivi sise vivisese ke le eme o. Donc kaɖeɖea enye nu veve ɖe le amegbetɔ be agbe me. Ne womu dona womu dona ka wo kaɖeɖe mu nɔna wo ku ɖo amewo domea wo ma te se vivi na agbe woa. Enyo donc ame si ke le dzi be ava se gɔme nyuie ɖe ahlẽ lododo ƒe agbalẽ 26 kpukpui 80lia. Lododo ƒe agbalẽ 26 kpukpui 80lia kpoa enya si ke míanɔ agblɔ la míaɖo kpe edzi kple lododo ƒe agbalẽ sia. Yo. Eo ƒomea egba nye afi ke wofiana evi e, e, kaɖeɖe ke nɔna e, ŋutsu ku nyɔnu dome kaɖeɖe ke nɔna ŋutsu ku nyɔnu domea ƒome me wofiana eviwo ɖeviwo le ŋunye xixe nu ye be la va yi kplɛ le o ne eviwoa ke gbe si gbana kpoa ele dza no kpɔ papa eto vo na mama ele dza no kpɔ ŋɖewo le mama ŋuti ke mu le kpɔe le papa ŋuti o ke ele biɔ kpoa ɣeyiɣi nyuietɔe wa ye wòla no de gɔme nɛ Mawu be nu do anyie Mawu ŋutɔ edzi be ne nɔ nene ke Mawu wɔ eya ewɔ eya bena eya ne tsɔ ya dzi eya ne ba dzra eya do ƒome me yewo nyana nene be nu le ele kpɔ nɔvia nyɔnuvie ele kpɔ be ŋɖe le nɔvia ŋuti mu le eya ŋuti o edza va biɔ e nɔ nyɔnuvia tsã le kpɔ ŋɖe le nɔvia alo fofoa ŋuti ele dza va biɔ ŋdɔ la ƒo nu gbɔ nɛ o mi la gblɔ nɛ nu ke be nyia nu ke ŋuti Mawu do nene be nua doa Mawu ŋutɔa ee edzi bena ŋutsu ku nyɔnu ne na anyi ye edzi bena ame ɖe ya ne nɔ eya leke ne woame evea woatsa ne ba te wɔ ee ŋɖe donc nene be nua wofiɔna le ƒome me ne wogbe womiɔ nu ɖe dzi alo to nɛ be o ho ŋ gblɔna nya ŋɔ ye womu fia ke yi xexe nua womdza va yi fiɔe do dodo nyuietɔ pratique yi wodza va yi wɔ nɛ zi ɖeka ela gblẽ nu le ɖevia ŋuti nɔ donc mi le kuku bena ƒomea mea yewo fiɔna kaɖeɖe ke le nyɔnu ku ŋutsu ŋuti enu ke ŋuti ye Mawu wɔ ŋutsu ɛɛ ku ɖo eya eto vo nyɔnu tsã eto voa tameɖoɖo le Mawu ŋuti ye tameɖoɖo nyuie be nyi ye no fiɔ ɖeviwo nene be nuwo le ƒomea mea womagava yi do go ɖo gbegblẽa ŋuti le xixi nu ye be la gblẽ nu le woa ŋuti alo ela he afɔku va na wo o. Donc ƒomea enye teƒe ɖe ke Mawu etsã veveveve ɖe bena yeasɔ ƒo yeasɔ ya yasɔ tu agbetɔ ɖo yasɔ yasɔ nu mla agbetɔ yasɔ nu dzra agbetɔ ɖo yasɔ yebe etɔnyenye ƒe agbea sɔ ƒo ɖo agbetɔ me ye nɔ enɔnyenye ƒe agbea sɔ ƒo ɖo agbetɔ me yebe ŋutifafa yasɔ ƒo ɖo agbetɔ me yebe lɔlɔ yasɔ ƒo ɖo agbetɔ mea yebe dɔwɔwɔa yasɔ ƒo ɖo agbetɔ mea ƒome ye woxɔna nene be nuwo kpata le. Ee, míagba yi edzi míagba yi edzi míasɔ egbetɔa sɔ se fiye ne mígba yi ne mígba va nyi sɔa mínaga yi edzi kudo mi. Enyo bɔ míayi ɖo míadegbea me ku ɖo nusɔsrɔ̃ si ke míyɔ le ablotsigbe me bena Média Sept Vision ku biblique par correspondance. Ame si ke se ablotsigbe kple ame si ke mese ablotsigbe oa, nu si ke ŋuti tae míva teƒe sia ɖo la ye nyi cours biblique par correspondance. Míɖoe gbogbo ɖe be ame sia ame si ke dzi be yeadze si Mawu, ame sia ame ke dzi be yeanɔ Mawu ƒe nya me, ate xlẽ nya ase gɔme elabe Biblia eme goglo vi ɖe. Ehiã be ame ɖe ɖo la kpe ɖe ŋutiwò la, ena be cours alo nusɔsrɔ̃ sia la, woɖoe da ɖe blave le nusɔsrɔ̃ 29 ele eme. 29 eya le 29 ya me la, ne wote wɔ nusɔsrɔ̃ sia so gɔmedzedzea kaka yi ɖe 29a, sidzedze su asiwò bena wòla dze si nu sugbɔ le Biblia me, wòla dze nu dze si nu sugbɔ le enya nyuia me, enya nyuie kple Mawu ƒe nu si ke ƒoa, wòla dze si nu sugbɔ le eme, wòla kpɔ Mawu ƒe gãnyenye, akpɔ Mawu ƒe amenuveve, akpɔ Mawu ƒe ŋkunu kple dzesiwo. le nusɔsrɔ̃ ya me. Nusɔsrɔ̃a yewo ŋlɔe le ablotsi gbe me nyi French gbe alo yevuwo ƒe gbe vɔa avɔ míade gɔme ne mi leke meka ɖe edzi ame gbogbo ɖewo lia wose French gbea tsã eye ʋegbea tsã la va kpe ɖe woa ŋuti bena woawɔe nyuie ɖe. Nusɔsrɔ̃ sia la menye tsɔtsi be nusɔsrɔ̃ enye o. Tsɔtsi me nusɔsrɔ̃ enye o. Mía dɔgbedela mi nyi ye dɔgbedela dɔ si ke mi le wɔ alo teƒe ke mi le woyɔ be Media Service Diffusion Cours Biblique par Correspondance. Eya ye tutu mi bena míava nyasemɔ ya dzi míaɖe gbeƒã le nuƒoƒoƒo me keŋgbɔe ye ame si ke dzi be yeava wɔ nusɔsrɔ̃ la le agbalẽ sia me la ele mɔɖeɖe le si. Eti ta mɔɖeɖea le bena eva gblɔ be míva kpɔe do dzesi do bena míagbɔ didi la mísɔ teƒe ɖewo da ɖe bena ame sia ame ke dzi bena yeawɔ nusɔsrɔ̃ sia la ne yi Pharmacie Adonai, Pharmacie Adonai le Agɔe Nyive. Medzidzi le Fil Opako gbɔ o. Edze ŋgɔ amisaƒe ɖe pɛpɛpɛ woyɔ be Etoile du Golfe. Ne woyi funu kpɔ la kpɔ nusɔsrɔ̃ sia ƒe agbalẽ le kotoku ɖe me. Woasɔe sɔ nɔ awɔe eye natrɔe sɔe va míaxɔe míatrɔ asi ɖe eŋuti ava sɔ yeyebu va. Mísɔe da ɖo Pharmacie El Shaddai edze ŋgɔ Esther wo mekpa edze ŋgɔ Esther wo kpɔ le klika me. Mísɔe da ɖo bɛ me Centre Communautaire de Bè. Ne mi ge ɖe kpɔa me kpɔa miadi be miadi Faux Lazare kpɔa ne woke ɖe Faux Lazare ŋuti kpɔa agbalẽ kotokuvia ele aƒea le teƒea sia wòla ke ɖe eŋuti sɔ yi edzia mísɔ da ɖo fi si ke woyɔ be Auto École Petit Jésus. Edze ŋgɔ Catholique be kpa alo kɔdzi ɖe le Catholique be kpa me la Auto École la dze ŋgɔe alo tsitsisaƒe si ke ame kewo lona dzina be yeaɖɔ tsitsi ne ŋkuvi menyo o la medzidzi le axadame ne woyɔe bena Optique Adieu la Gloire kpɔ la ke ɖe eŋuti bena míva sɔe da ɖo Pharmacie Zanguera. Pharmacie Zanguera edze ŋgɔ suku kɔkɔ si ke woyɔ be lycée lycée de Zanguera mídzidzi le lycée edze ŋgɔe tutu kpɔa ne woɖo xɔa me kpɔ la be le dzi be yeasrɔ̃ nu ku ɖo Mawu ƒe nya ŋuti la wosɔ kotokuvi ɖe da ɖe fiya eye agbalẽa le me la woakpe ɖe ŋutiwò nàxɔe. Ne wowɔe la asɔ da va míadze agba atrɔ asi ɖe eŋuti eye míava sɔ yeye bu sɔ de eme na wò. Vɔa ne wole dzi bena yeayɔ mí yeake ɖe mía ŋuti la nɔmba yawo 99 48 35 45 99 48 35 45 eye mu ve ma 70 41 09 27 70 09 70 41 09 27 eye nɔmba veawo kekeŋ ele WhatsApp dzi eye ne wole dzi la wɔe kpɔ la mɔɖeɖe le bena azɔ ɖe mía dzi eye nàyɔ mí. Vɔa ne ame ɖe bena yedzi bena yease nu ɖe gɔme ku ɖe ƒomea me la, ne yɔ mía nɔa le 90 34 31 53, 90 34 31 53 kpɔa, ela ke ɖe mía dzi. Mía madame, Akpe. do gbe ɖa. Míakpa. Papa Mawu ŋusẽwo katã tɔ mí de akpe na wò bena èɖe mɔ bena yeagaɖe ɖokuiwò fia le ƒomewo me to enya siawo dzi. Papa mí da akpe na wò. Míbiɔ be dzi siwo se nya la, na be dziwawo nanye edzi nyuie ye wò ŋusẽ ne de megbe na nya be enya sia nakpe ɖe woa ŋuti woade ŋugble so eŋuti to nɔnɔme nyuietɔa dzi be nuwo nadɔ do le ƒomeawo me bena wò Mawu be ŋutikɔkɔe. Papa mí de akpe na wò ɖe ŋkeke kewo gbagbana be afɔɖeɖewo ta. Bubu na wò ŋkɔ le Yesu Kristo be ŋkɔ me. Amen. Amen. Enyo eva yi ɖɔ gbe. Incline mon cœur vers toi, garde-moi de me détourner de la parole de vérité. C'était votre émission Les cours bibliques par correspondance, présentée par Média Service Diffusion. MSD, tous les mardis de 9h30 à 10h. Contact 22 22 51 66 70.